엄마는 옆에 딱 붙어서 찍기 힘든 이렇게 이제는 도망도 안 가고 리나줘도 도망도 안 가고 엄마 옆에 딱 붙여서 따로네. 신발은 아 예쁘다. 수선아. 아이고 아이고 미안해요. 얘를 홀드 폼이. Okay, wait a minute. Me. Okay. I got some dogs. 아, 요즘 계속 비가 와가지고 여기 계곡물이 쫄쫄쫄쫄 너무 귀엽다. 신바 고기 있죠? 엄마 껌딱지. 아이고 엄마 껌딱지 신바. 아이고 거기 계단이 있는지 모르고. 뭐야 신바 일로와. 어디가 신바 일로와. 일로와 어디가 신바 일로와. 뭐야? And this is on purpose to see if Cindy wants some water. Oh, look at that. 신디 물 차온데. 엄마야 신디 이 계곡물 먹으면 안 되는데. 흐르는 물이니까 괜찮긴 한데 여보 뭐야 물 마시지 마. I hope they don't get sick from this water. They do not. This was rain. Remember how empty this was? This was rain 2 days ago. Louis can't drink this water. He has shot for that. What's the name of it? Vaccination? Giardia. No, I can't remember. But he's not that rich. Yeah. He's not that rich. This Cindy. 루이는 그 예방 접종 해갖고 저런 물 먹어도. Yeah, explained Cindy 괜찮은데. was stray dog. She was drinking rain runoff water for her whole life till we caught her. Okay, Cindy, go moving. 여기 신디는 들깨였어요. 들깨 한 4개월, 5개월 때 우리가 구조해서 지금 한 몇 년째 기르고 있는데 얘는 아직까지 들깨 습성이 좀 남아가지고 이런 계곡물 같은 거 보면은 그 물을 비축하려는 습성이 본능적으로 있는가 봐요. 비 내리고 이러면은 빗물 같은 거 받아먹고 그러네요. 오! 샌디! 뭐야? 뭐냐?
보야 보야 보야. 아이고 체리 딸려. 옛날에 오르막길 가스등하게 올랐는데 여기들 보세요. 똥강아지들 여기 보세요.